Gadih sapunyo anak bujang raso e. Mangangkang ka mangangkang rajo main apo. Nurul! Apo, Mak? Tolonglah basuah piriang, bah. Nurul! Apo lai, Mak? Ondeh, ayo nah payah punyo anak gadih ko maleh ko. Salalu awak. Ndak tu, main HP je karajo kau tu, ndak kau tolongan den mambasuah piriang doh. Caliak dek kau ka adiak kau ka kalua ko ah. Main HP ka, main HP karajo kau tu. Basuah piriang Yo, yo. Astagfirullahalazim. Lalok jo barulai. Ndak ka bakarajo, ndak mojek dah doh. Eh, manga ko mamakak ya. Makak anak ka tapanca celek ko ha. Lalok ka lalok jo barulai. Antok lah dia mamakak ya. Antok, antok jo. Karajo jo dah. Manga lah ko ah. Alah ko. Lah tinggi ari ya. Alun jo pai lai doh. Yo, yo, sabanta ya. Sabanta ka sabanta lai. Macan lo den caliak laki ni model ko. Eh, bini ko karajo mamakak ka mamakak se, den lalok mato den ngantuak. Mamakak ka mamakak, ateh rumah ko mamakak se, tadi nampak den ni. Cak pai mojek den lai. Oh, segarnyo mandi pagi ko lai nak. Pai mojek wak lai. Lapa baliak ah, makan cak lu mojek. Apo ko nak do macam mamasak yo lah. Dah. Dah. Alai. Kau manyambah kau doh. Baa dah kau manyambah? Dah, dah, dah bagi pitih doh. Manyambah sudah ya. Santiang. Ha. Aden dah bagi pitih balanjo doh. Aden jago lalok ko ka pai karajo, ka bakureh nak makan den doh. Ko aden lah ka pai bakureh kini ko mah. Paling lapa ko ah. Pai pitih-pitih den ko mah. Aci pitih lu baru den ko basambah. Eh, buah muak den tu mah, Pak, eh. Muak lah surang parunan den mah. Muak den. Aduh, tantuak lo palo den lah. Cek makak se rumah. Makak se ateh rumah ko, Pak, den mah. Anak gadih pamaleh, nan bini ko mamakak se tadi. Maleh den pulang ateh rumah ko, Pak. Eh, langang bana urang kini nyo. Ah, lah mode ka mojek ko. Tau dek gara-gara ojek online ko. Ndak ado urang lai. Kalau mode ko, ndak jadi juo babini ko. Ojek, ya. Ndak, rumah Riki siko, ya. lesu se bantuak, eh, Mak. Baa lah ka lesu den, Dang. Paniang kapalo den kini. Lalu paniang, awak nan paniang dari tadi, lo dapek sewa lai, Lah dapek sewa tadi, Dang. Aduh, celah, lai langang bana urangnyo. Paniang den tu rumah tu, Dang, ah. Mamakak se rumahnyo bini den tu, Dang, ah. Sajak jo manganduang ini ko, Dang, ah. Mamakak tadi tu rumah tu. Paniang ajo lai. Awak nan ndak babini dah, kok ado paniang. Anak gadih den tu, Dang, ah. Anak gadih den tu pamaleh lo, Dang, ah. Disuruah induak nyuci ndak amuah. Ako anak den, ah, baru katakalok lah disorak-sorak ane dah. Cuma ko je capek je lah bini. Eh, paniang malo den, ah. Ko pitih, ado makan Dang tu. Ndak ado nasi tu doang tadi, Dang, doh. Alah, parah bana bini den tu, Dang. Tanang juo, tanang juo lah. Duduak we, duduak siko lu, Mat. Tahu dapek sewa, kau bali makan lah. Kopi hari ko? Alun lu lah, ya, ada kopi lah. Ada. Butang kau masih ado tu lah. Apo, Pak? Kadai si Roy lah. Iko lah cari sewa pitih lah tu lah. Ayolah. Caliak urang lah. Yo. Lah pulang lah sekolah Apak, Dang, tu. Alun lah, ado nunggu nak sekolah lo, Mak. Apo parkir Honda tu? Apo Honda? Honda aja dah tapelok kan, Mak, pakai aja baju. Mana baju Honda tu, Dang? Bini tu tangah ko dah. Rajo mamakak se tu rumah tu, Apak tu. Alun jo pulang nak sekolah kito tu. Macam mana hari ko? Eh, takah ko maojek baa caro. Honda pelok lah, bawa aku. Tapi aku mata-mata lamak, eh. Itulah, Dang. Eh, sajak ado ojek-ojek online ko, Dang, nak, ah. Baa ko payah nak kini, nak. Itulah. Ado yang, kalau ado ojek online tu lalu di siko, nak. Awak tagan se. Tadi ni paham. Iyo. Abih ya pelanggan tu se. Iyo, weh. Ang gaduah-gaduah tu urang. Ado nan lah babini lah, itu wajar nan gaduah ni. Ah, iyo lah babini. Ado bini lah, ado hal, ado lah. Lah babini nah, anak gaduah racok jo gaduahnyo. Buliah se yo. Berarti nak ketawa tu bini kan. Berarti. Ah, tu yo mantap tu lah. Ah, bacaliak tu. Ya. Apa dia? Ka situ dah. Ojek pedas lagi, ojek pedas. Ada dah, Mak. Ada nak dulu tadi lah. Ada tadi siko, Mak. Ada nak dulu. Apa dia? Pasar. Aden tu. Aden tu, ang dari tadi siko, abang. Awak ang. Ah, dari tadi. Abang lah ini, abang lah ini, abang ini. Saya nyo. Ah, Malaysia, Malaysia. Sudah tu nyo. Sudah je lah. Tarik, Bang. Nama bini tu rumah lah, lai mangga tu, lai. Udah apa panjang punyo pacar aja? Nyo tahu nama anak gagah, awak. Gagah. Eh, ma urang ko? Eh, ma lah urang ko? Baa kok langang bana kini ko. Paniang palo den mako pulang den, nah, bini ko makak se di rumah. Ah. Mandi. Kamari dah. Mano? Kamari lah. Eh, pai Juda lah. Kama Juda? Pai lalok lah. Lalok kama? Tapiang. Ye, berang beko sudah tu beko. Emang alo lagi tahu nyo. Ye, enggak ada. Hah? Swata ya? Dia, dia, eh. Berang ada. Beko berang lu indah dah. Manga lo berang ndak tahu tu mah. Beko berang. Berang mano? Hah? Ka situ, ha. Manga situ, Juda tu lah. Iya, ado paralu situ. Ka tapiang lah. Dia manga ka tapiang namonyo. Eh, adik hari Minggu gini, wah. Eh, beko ndak, udahlah bini takut ya, mah. Ndak lah. Ndak age, Dek. Eh. Capek lah, Diak. Adik. Capek lah, Diak. Suantanyo. Di mana? Di tapiang ado acara gini. Di mana? Iyo. Lah. Paja ko cewek nan den suko tu nan dibae. Tak malah babini, tak tahu lah. Bini sadang manganduang, jatah urang muah jadi. Urang lai kawan tu, lai kawan lah, lamo urang bujang lah. Tangan sudah lah. Oh, kama tu? Eh, pucuak ado carito ulang budi ko. Aku ado ka pai ka tapiang santang. Atu, ah, masalah lai. Motor tu lah kurang rancak dah, ah. Dia pakai motor santang. Baik, mana lah, ada jalan buruk sini lah. Apa sih kunci tu dulu? Ada, ada, ada. Ah. Ada langsung lagi, eh. Pakai santang deh. Ni, ni, kawan. Lah, mak kati. Ah, main nak. Mai dulu lah, kawan. Ambil dulu lah. Ya. Ya, hilang, hilang, hilang. Ini kecil ni. Hah? Aman, aman, bini kawan aman malah. Pantang bajauah. Jatah awak amuah je diambiak. Kawan-kawan a namo. Lah jaleh nyo tahu paja tu. Cewek tu raso ka awak. Deh. Apo nak sabuik ka bini, dia tu sakik. Nak tarimo dia. Nak tarimo bana, nak tarimo. Aman dirinyo. Ah. Tadi kecek dah sabuik ka bini, sabuik. Eh, kama lah Uda ko kua. Bareh samo sambah lu, ndak ado buek lai do kua. Lamo nak pulang ya. Eh, saba yo nak yo. Assalamualaikum. Salam. Atu. Ni, iko mah ni ah. Apo kaba ni? Kaba tu. Jadi, awak kan ibo mancaliak Uni, Uni lagi manganduang kini. Ah, iyo. Ah, tadi laki Uni tu minjam Honda awak. Ah, asa Uni tahu nyo pai samo cewek lain tadi. Hah? Nyo cewek? Nyo tukang ojek mah. Tu iyo. Iyo, batua ni, nyo laki Uni tu tukang ojek. Hah? Cuma yang dibawa tadi tu, ndak cewek sambarangan, Uni. Sia urang itu? Uni tahu sia urang e mah. Tahu Uni mungkin mah. Sia tu? Eh, beko sabuik, anu beko batangka lu ni. Sabuik lah, tangguang-tangguang manyabuik. Itu mah ni, jando yang di balakang rumah Pak Wali tu. Cindy. Ah, batua tapek ni. Cindy tu. Eh, ya Allah Tuhan. Lah ni, awak mungkin itu nyo, beko tanyo lah tibo tadi nyo pakai Honda awak kan, tadi keceknyo pai lala kan samo cewek tu. Iyo, iyo, iyo. Ayo sian ka awak, jan sabuik lo ka bini tu nak. Awak sabana ibo dek Uni kan. Ha, ni awak mangaban itu. Yo, ni. Makasih infonyo, yo. Yo, ni, assalamualaikum, ni. Salam. Ya Allah. Ah. Ni, apo model ni? Yo, lalok, sandar. Yo, assalamualaikum, ni. Salam. Eh, ya Allah. Aduh, aduh, aduh. Je karajo ayah tu. Walau bansaik model ko, pitih balanjo nak dak agiah. Bareh nak ado, buek parangai dulu tu. Alah, ka den ko. Bisuak den malam. Eh, kama lo sampai si Buyuang tadi, ka motor den pakai, ndak ado nampak dah. Assalamualaikum. Salam. Eh. Yang masak eh. Dah. Alai. Kau masak doh. Mari ya. Cuba dek kau makan ko. Kau dari tadi pagi nampak den, ndak ado je nasi tu. Kini lah pulang den siang ko, ndak ado nasi tu. Kan lah kanyang baru itu, pulang malala mah. Malala mah den, den cari pitih nampak dak? Ha? Cari pitih mancaliak bini. Mancaliak bini manga? Ya baduto jo dah, lai panek den ko mah, ha. Marangan sakik den iyo lo, manahan utak den iyo lo. Baa udah sabana ko, ya? Pai malala manga lo den, ha? Mancari pitih den ko mah untuak makan, ha? Sia lah manga yang nyampai pasan tu, ha? Kawan udah tu mah. Sia kawan den? Sia kawan udah lai? Sia kawan den tu, ha? Si Buyuang tu mah. Buyuang mah? Buyuang tengker tu. Ah, jadi, tanah siko deh, den kecen turik paja tu. Turik lah. Ah, kalau itu, eh, muak den di rumah ko mah. Mai beboh se taruih. Mati. Kan tahu bini e kan, jadi bini e ko mangecek lai nan jatah. Awak tu tetap untuak awak lai. Ma, lamo na lo baliak Honda awak pakai ah. Lamo lai ko. Kiro langsuang pulang ka rumah bini ko, ma nak. Yo, tunggu siko lu. Oh, iyo, ah. Oh, bro. Sandang lah, maksudnyo. Ah, apo ka kencang, ah, ka bini dah, ah. Apo, ayo, bro. Ayo. Ayo, ayo. Kencang, bro. Jalan lah, bro. Apo, Bang? Apo, apo, apo? Tak ado madu, bro. Sia madu? Ai, bini tu mangadu dia. Apo kecilnyo? Ado nan sampai. Ah, apo nan sampai ni, ah? Ado bacakak ini apo? Dah. Ang tahu, ang lah babini, tapi ang tenggang, ang manganduang. Apo hak ang, ah? Apo hak ang? Ang tahu nak? Jaleh. Ang sia? Tahu cewek nan baok tadi tu, cewek nan baok tadi tu. Itulah bini ang, andak kan? Iyo, tapi ang tahu diri ang saketek, tahu diri ang saketek. Mangang berang, ah. Ang tahu diri ang, ang sabananyo, ah. Ko nak tigo indak ko. Oh, cakap ngai ko. Cakap ngai ko. Alah, ado nak kikui, ado nak kikui. Awak lah lamo bakawan. Awak lah lamo bakawan. Udah, udah. Manga udah ko, alah tu, alah tu. Deh, alah tu. Deh, manga. Alah tu, dah, alah tu. Cukuik sampai siko bakawan lai. Alah tu dah. Cukuik sampai siko bakawan lai. Usah bakawan lai. Ha, ha. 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 Kak, laki kak bacakak, eh. Kak, laki kak bacakak, eh, Kak. Yo, sia? Samo kawan tu, Kak, ah. Samo si Buyuang? Yo. Astagfirullahalazim, ya Allah. Iyo, ka situ lah. Sini. Apo? Sini. Dia namo sorak. Kamari kau. Kamari kau. Kama kau malawan samo laki den tadi? Manggata kau, yo? Sia nan manggata? Laki tu nan manggata, salai tahu nah, nak. Den ndak amuah doh diajak-ajak jo taruih. Dumbuak den taruih. Sia nan manggata? Dumbuak manga kau? Den dumbuak makan cibangko tadi, tamu den ndak amuah doh. Tetap jo dibawa-bawa, eh. Kau gata lo tu, yo? Bukan yang gata, inyo tu tadi malu den caliak urang, den gegang jo tadi tu den painai inyo lai. Den caliak kau nak. Ndak ado ge den numpang apo-apo yo laki ko tu, dah ndak selero ge den caliak laki ko tu, dah tu. Jan kue ko ha. Deh, baa lah ko. Ni dek aku ko. Dah, dah. Dek aku ko ndak.